A Lantsch ho que do üna pruna naiv quist'eivna. Ma na our da nüvlas dimpersè cun agüd da maschinas. Cun mincha chargia po il Radtrack fer ün pêr pass dapü loipa. Zieva duos dis da lavur dess que der ün traget da bun 1,5 kilometers. Dimena encha bger lavur da fer. Intant cha la naiv vain sparpaglieda, plova que adüna darcheu ün poin. Ed eir il sguard sul termometer muossa 12 graus. Era lai füss insè encha atuon e bger memma chod per la naiv natürela. Ma d'inuonder riva lura tuot quista naiv? Our dal chanun da naiv nu vegn'la, perche ella es memma chod. El prodüa naiv cun squitter ova aint il ajer fraid, l'ova geila e dad Hollander ora naiv. U dess naiv, sche füss lura fraid avuonda. La soluziun per naiv melgrò temperaturas chodinas es in quist cas quist container qua, la uschenumneda Snow Factory. La fabrica da naiv, ella fa naiv eir schi nun es uschè fraid cuora. Vlains ün oter gader pü precis. Illa part sura ho que duos tancs, in quels vain aint ova fich fraida chi geila als urs. Ad ho glatsch. Ün propeller sgratta giò las plattas da glatsch uschè cha crodan giò in üna sort mulin, chi fa our da las plattas da glatsch flöchins da glatsch. Ün ventilatur boffa lura ils flöchins da glatsch tres ün uder ora al liber. Ed ho üna sort naiv da glatsch. Infra ün mais es uschè creschia quist mantun sul parkegi. Sün ün mantun grand nun algua la naiv uschè svelt, eir na tar temperaturas pü chodas. Uossa cuord'ens l'avertüra da la loipa as piglia dimena la naiv e derasa sül pro verd. Cunquai cha quista loipa consista insè our da fletschins da glatsch, tegn'la eir da prümavaira pü lönch cu scha la füss be da naiv. Vuol dir cha fluors per pür pü tard cumanzer a crescher. Tuot tenor pudess quai avair scu consequenza cha tschertas plantinas nu creschissen insomma na pü. Perquai prescriva l'uffizi chantunel per ambiaint precis inua cha per mir tres cun la loipa già in november ed inua cha hem da spetter sün la naiv natürela. Tiers nu pemi druver chemicalias per fer naiv, be ova es permissa. Cler, già in november ir sün loipa es mega cool, però per fer tuot quista naiv as drouva üna fabrica da naiv chi mangia fich bgera forza electrica. Per la naiv ün mantun ova e la fin eir benzin per ir culs camiuns e tractors. Ma per la peia nu stem ils atlets lura svuler in Scandinavia per trener e ad ho lavur per la glieud illa regiun. La loipa es daspö ils prüms da november averta. As po dimena ir a trener, sche so insomma già vöglio.